Splendid Cartoon Yorùbá. Arákùnrin wá ń bí wọ́n ọmọ yan kí ni no o kì í ṣọmọ Yorùbá àbí Ronaldo pẹ̀lẹ́ when you tó bá wá sílé èèyàn létò dérí tó bá rí àgbàlagbà wá kí àgbàlagbà that is the custom ká kí mi dáadáa gẹ́gẹ́ bí ọmọlúwàbí tó bá rí àgbàlagbà wá kíyàn ṣó yẹ ẹ̀sìn ó lè máa lọ property kí àgbàlagbà. Ó gbà mí jù. Ẹkú mímu sọ. Ẹyin ni mò ń kí mo ní ẹkú mímu. Ọkú mímu a ò ṣe ọmọ ni ẹ. Kíkí nìyẹn wà á kí àgbàlagbà ṣó yẹ ẹ̀sìn. Ṣé òkè yìí? Ọ̀rọ̀ píńtà yóò gbọ́ ṣẹ́. Bàbá ẹkú dúró sà. Ó ṣe gan. Mo kú dúró. Ó ṣe kú kíkí. Kíkí náà ni. Àbí bí àbí ṣe. Mo tún kú dúró. Yorùbá lè kíyàn pa. Mo ti sọ fún yín ṣe a ní kẹ́ kówó yẹn fàlàjọ. Ẹ má kówó sílé o. Lẹ́yìn tá a wà yìí ojú alákàn fi ń ṣọ́rí o. It is eyes that alákàn used to show head. Ẹ má kó sílé. Mo kí ni sà ẹkú ìpè. Ẹ ti pè é padà. Mo kú. Ìpè ni ìpè. Kíkí o ṣe ó dàbẹ̀. Ọmọ kìí ṣe ń ṣe nìyẹn o. Ẹ gbà mí kẹ̀. Kíkì tí wá ń pọ̀ jù o. Ṣé kò ń ṣe wípé àlàbọ̀rùn tí wá ń dẹ̀wù báyìí? Ohun tó ní ká kí ni ìwúlà kípa. Ọmọ Instagram yìí lágbára. Bí wọ́n tẹ̀lé dúwọ̀ torí ọlọ́ kò ní ìyá ń lé ni. Kí ló dé? Fẹ́ pààyàn ni. Kí ọmọ lè gbà yẹ kó wọ Instagram lọ́sàn-án gangan. Ó ti ń bọ̀. Alákìípa ti ń bọ̀ o. Ẹ wo ó ti sùn. Àfi ṣe ni. Ẹ kójú oorun sà. Ẹni mò ń kí ẹ kójú oorun. Bàbá ẹ ti sùn ní. Ẹ kójú oorun sà, ẹ kójú oorun sà. Ok, ó ń kí mi. Bẹ́ẹ̀ ni mò ń kí yín. O tún jí mi lójú oorun láti kí mi. Bẹ́ẹ̀ ni. Àfi ṣe ni. Rárá sà, mo ní ilé sọ pé kíkí wà nù ara ẹ̀kọ́ ilé Yorùbá. Pẹ̀lẹ́. Mo ní kí yín ni. Alákìípa. O tún jí mi lójú oorun láti tún kí mi. Mo kàn Jọ̀jọ̀ mo fi Ọlọ́run bẹ̀. Má kí mi mọ́. bàbá tó ti di báyìí. Má kí mi mọ́ láyé má kí mi. Ó mú rí tí bá rí mi má kí mi. Kò sí àwọn. Má kí mi mọ́. Ó dẹ̀ má bínú sà. Ẹ má bínú. Kí n tún má bínú. Ẹni má kí mi mọ́ ọ̀rọ̀ ni. Ẹ má bínú. Ó dẹ̀ má bínú. Splendid Cartoon Yorùbá. Àwàdà tí ò lẹ́rẹ́gbẹ́.